Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, nan zate nan kutnem kan lo kai. Tuini May ni 12, 2026, tlawngkai ni hnih zanlam hrang thuthang kan lawrkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Mindat peng ah SAC ralkap in nasa tein bom an thlak. Cambodia National Assembly in mipa kum 18 in kum 25 karlak kum 2 sung ralkap ṭuan ding timi dan an rel thawk. CM Joseph Vijay cun biakinn le tlawnginn kiang nai ih zudawr hmuahhmuah khar thluh dingin thu a suah. Tonzang khuapi kil dingin Chin hriamkai bu fek tein an um zo ih tualsungmi pawl raltlan a ṭul lo thu CDF Tonzang in an than. Falam khuapi ah tualsungmi 5000 hrawng an kir zo, nain CDM pawl khal an kirter ṭheh tum. Falam dinsalnak hrangah ting 300 an pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Mindat peng ah SAC ralkap in nasa tein bom an thlak. Chin ram Mindat peng ih um hmun pakhat ah tuni May ni 12 zinglam ah SAC ralkap pawl in jet fighter in bom an thlak tiah theih a si. Tuini zinglam nazi 8 le minit 6 hrawng ah Mandalay Tada-U Air Force ihsin a zammi SAC ralkap jet fighter cun khuapi sung hmun pakhat ah bom lung hnih a thlak. Cun nazi 11 le minit 6 hrawng khalah Mandalay Tada-U Air Force ihsin a somi jet fighter thotho cun bom a thlak bet tiah theih a si. Cuvek thotho in mizan May ni 11 zan hnu khalah Tada-U Air Force in a zammi jet fighter pahnih cun Mindat peng sungah zanlai nazi 11 le minit 44 ah voikhat, nazi 11 le minit 46 ah voikhat tiin ṭum hnih rori bom an thlak tiah kan thei. SAC ralkap pawl bom an thlak ruang ih khuasung thil thleng dinhmun zianghman cu theih a si hrih lo. Cambodia National Assembly in mipa kum 18 in kum 25 karlak kum 2 sung ralkap ṭuan ding timi dan an rel thawk. Cambodia National Assembly cun rampi hrangah ralkap ṭuan tengteng ding timi conscription law thar an tuah thu theih a si. An conscription law tuahmi ahcun mipa kum 18 in kum 25 pawl cu kum 2 sung ram hrangah ralkap an ṭuan tengteng ding, ṭuan duh lo ih eltu an um a si ahcun kum 5 lenglo thawngthlak an si ding timi a si ih an thurelmi ah nunau a tel lo thu theih a si. Kum 2006 ah khan conscription law an rak tuahmi a um. Mipa kum 18 in kum 30 karlak pawl cun thla 18 sung ralkap an ṭuan ding a si timi dan an rak tuah. Asinain hranhram ih nawrawknak le hremnak pek ding timi a rak um lo. Curuangah kum 20 hnu, tuini May ni 12, 2026 ah National Assembly ah a thar in an rel thawk sal a si. National Assembly in tuini an relmi an lungkim a si le tlanghmun sang sawn Senate ah an thehlut sal ding. Senate in an lungkim a si len an siangpahrang Norodom Sihamoni in hminkhen a tuah ke, cutin rampum thlun dingmi dan thar an pom a si ding. Myanmar rampi khal dothlengnak dai thluh in remdaihnak tuah thei thluh khal hai sehla, rampi cozah kaitu ralkap pawl cun Cambodia ram vekin conscription law thar an tuah ke, an fehpi lanta lo ding timi sim theih a si lo. CM Joseph Vijay cun biakinn le tlawnginn kiang nai ih zudawr hmuahhmuah khar thluh dingin thu a suah. Film star ihsin Tamil Nadu Chief Minister ṭuan theitu CM Joseph Vijay cun biakinn le tlawnginn ihsin meter 500 sung ih zudawr onmi dawr 717 lai cu zarh 2 sung caan pe in khar thluh dingah thusuah a tuah tiah theih a si. Tamil Nadu ram sung ih Christian, Hindu, Muslim biakinn, biaknak hmun le fimzirnak tlawnginn ihsin fit 1640 sung ih zuzuarnak dawr 717 lai cu zarh 2 sungah khar thluh dingin thusuah a tuah a si. Tonzang khuapi kilhim dingin Chin hriamkai bu fek tein an um zo ih tualsungmi pawl raltlan a ṭul lo thu CDF Tonzang in an than. Chin ram Tonzang khuapi kilhim dingah Chin dothlengnak hriamkai bu komkhawm fek tein an um zo ih tualsungmi pawl in ralhrial a ṭul lo thu CC sungtel CDF Tonzang Chief of Staff CS Thangsuam Mung cun a rel. Tonzang khuapi kilhim dingah Chin miphun ralkap CNA, CDF Tonzang, RCDF le Zo Chin Defence Force, Zo Army timi Chin dothlengnak hriamkai bu pali an um ko. Cuih tlunah a ṭul ahcun thazaang bet ding khalin ṭangrual bu an ralring cia ringring ko. Curuangah tualsungmi pawl thinphang in um lo dingin le mah le inn cio ah hnangamte ih um cio dingin kan lo forhfial duh, tiah CC sungtel CDF Tonzang CS Than Suang Mun cun a rel. Mani May ni 11 ah khan Tonzang khuapi panin Tedim khuapi ihsin SAC ralkap le an kuthnuai ZRA ihsi thazaang zaleng loin mawṭaw pahnih le ke thawn rallam an sial rero ruangah mipi in Tedim le Tonzang zin hmang hrih lo dingin an kham thu CDF Tonzang in an than. Tonzang pantu SAC ralkap pawl hi tualsung media hrekkhat cun 300 hrawng an si tiah an ngan ih, Mandalay Free Press Media cun Kale ihsin raso ralhrang 600 rual le Tedim khuapi ihsin ralhrang le ZRA minung 200 hrawng in an pan ve. Ralkap thazaang 800 hrawng in Tonzang an nor tum a si tiah an rel. Falam khuapi ah tualsungmi 5000 hrawng an kir zo, nain CDM pawl khal an kirter ṭheh tum. Chinram Falam khuapi cu SAC ralkap in an lak hnuah tualsungmi 5000 an kir zo ih, tlawnginn le zung pawl khal thianfainak an neih rero thu Falam peng hrambun thuthang latu pawl ih rel dan in theih a si. SAC ralkap in Falam khuapi an lak hnuah ukhruainak ṭha tein an fehpi theinak dingah a ra lai dingmi May ni 15 khalah Kale khuapi in non CDM 400 lenglo Falam khuapi ah kuat ṭheh an tum. Atu cu Kale le Falam zin khal an ong zo ih Falam khuapi ah an tam rero zo. Cuih tlunah Falam le Halkha zin pawl khal uk tumin SAC ralkap in an zuam rero ih, Hakha khuapi ah a tlanmi tualsungmi hrekkhat le non CDM pawl khal Falam khuapi ah kuat ṭheh dingin an zuam rero. Atu hi rallam sialmi SAC ralkap pawl cu CC sungtel kan Chin hriamkai ralkap pawl in an ukmi Chuncung khua kiang an thleng zo, tiah Falam peng ih hrambun Surbung Times in a langter. Falam khuapi cu a liamciami 2025 April thla sungah khan CB le a ṭanpi pawl in an rak lak ko nain tualsungmi pawl an kir ngam lo. Kan Chin hriamkai pawl in Falam khuapi an lak hnuah ziangruangah tualsungmi pawl an tlung ngam lo ti a si len, kan Chin hriamkai pawl an ṭih ruangah a si lo. SAC ralkap pawl in an uk lonak khua, khuapi hmun hrekkhat pawl cu an duhduh in bom an thlak ruangah tualsungmi pawl an kir ngam lonak a si. Cuih hnu kum khat a rei hnu 2026 April ni 25 ah khan SAC ralkap pawl in Falam khuapi cu an la sal. Cuih hnuah a liamciami May ni 6 ah khan Kale khuapi ah a tlanmi Falam peng sung non CDM zalenglo cu SAC ralkap in Falam khuapi ah voikhatnak an rak kirter zo tiah kan thei. Hnuah ziangruangah tualsungmi pawl an kir sal ti a si len, anmai uknak hmunram rori ahcun bom an thlak ding cu a zum um lo. Curuangah tualsungmi pawl hnangamte an kir ngamnak a si. Falam Remdaihnak Committee, FRC, khal in Falam khuapi le Falam peng ṭhansohnak hrangah hnaṭuan dingin a tlungmi pawl cu ziangvek hriamkai bu hman in hnaihnawknak rak pe hlah uh. CDM le non CDM karlak khalah theihthiam awk lonak a um lonak dingah kan lo dil, tiah May ni 4 ah khan an rak than ve. Falam peng sungah rallam sialmi SAC ralkap pawl le Chin hriamkai komkhawm karlak ih thlaruk lenglo sung kahdonak ah SAC ralkap 500 hrawng an thi ih hriamnam 300 lenglo khal Chin hriamkai bu pawl in an lak cih thu le Chin hriamkai lam in ralkap 50 hrawng in ram le miphun hrang ih an nunnak an pek thu Chin National Front Army, CNF, CNA ih thuthantu Salai Htet Ni cun a rel. Chin ramkulh Falam khuapi tunden sal a si theinak ding hrang le hnaṭuan dan ding thuhla relkhawmnak cu mani May ni 11 zinglam ah Chin ram cozah pawl cu Hakha khuapi ah meetingnak an nei. An meeting ahcun Falam tundin salnak hrangah ting 200 le Falam kilhimnak hrangah ting 100 pekfel a si thu CM Vum Sawm Thang cun a rel ih, Falam tundin salnak ah pawlkom tintian anmah telpi ding khalin sawmnak a nei. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaihsak ruangah kan lungawi. Nan zaten zan ṭha. ngai tlang.